Kardom jirpo atum, aphrangsi neli video kelang arat atum aphan seme di kardom pajir ponlo lapen bangke kadokave rat atum mesen salang bo jirpo atum. Jongsi mesen salang bo hedi pini lam arjan abang hedi pangcheng ponlo nang jirpo atum. To jirpo atum pini lam arjan abang hedi ne YouTube creator mate YouTube klem abangphu atum aphan seme di ne eson alam kethan pon kapachiniji kangtung do lapen ne kachini atum seme di pachini thu le thonang lapen ne kachinine atum aphan bo hedi arok pachini pon chunang hedi. Lasi non abang hedi nangtum labangso a video kecheng pen kejut an nangtum hedi lang pajudi non si neli pen kadokave rat aphan seme di aphrangsi abang hedi choningrilo. Malom kopiloma YouTube channel atum aphan penang an atum aphan abang hedi unsubscribe asonsi thekdun longlo ne pusitame di lapen ke penang an atum dolo unsubscribe atum hedi lapen abang ke kopusi unsubscribe ma hedi ne nangtum aphan eson alam abang hedi nangtum ning kachibi pon nangji mate di labangso pade hedi kachibi pon ver nangji abang hedi labangso pade nangtum kenangsot alam ke. Jongsi komane jongsi nangphan video selam tha pu mane jongsi nangketoi abang do mate komane jongsi lun lun tha pu nangketoi abang do pulote hedi nangtum kopiloma keklem pon nangji. Nangtum hala video upload tangdet pen video public pipe aphrang hedi nangtum hedi including paid promotion pu labangso apot hedi nangtum hedi dak tick pon nang. Laso apot jongsi tick ponpe apot hedi nangtum nangphrang along kopine akesung dokok mate kopine kechokche dokok apot hedi nangtum hedi kachepajok-et atovar avedet pu alam abang ke. Alam abang nangtum la including paid promotion jongsi nangtum tick ponlo apot nangtum nangphrang laso alun mate labangso a video pen kopine kechokche dokoklo. Amat la pine rat atum abang ke chehang julo te hedi nangtum labangso kachepajok-et aphan hedi lasi including paid promotion hedi labangso option abang ke kebi ponlo. Alam abang including paid promotion abang ke kopiloma ho, including paid promotion abang ke hedi mane nang video along abang ke ad abang ke nangdundelo lagi. Alam abang hedi AdSense pen abang hedi ad abang ke nangdundelo lapen ke nang video abang ke earning nilo labangso a video abang ke. Alam abang ke nang video abang kaselam abang ke komane si nangtoi mate di hala nangketoi abang si nangphan abang ke di poisa pusitame nangpipo. Hala abang si di lasi di nangtum including paid promotion tok pon nangji pu adim abang ke di tick pon nangji pu adim abang ke di ladak lo. Jongsi labangso a video pen aphrang kevangji arni kopine problem dokok pulote hedi labangso kachepajok-et aphan si di including paid promotion pi ponlo alam abang hedi. Lasi non abang ke kopiloma ho, non malom artist atum aphan, artist atum a channel aphan di penang unsubscribe atum dolo. Abang ke kedamtang aningkan pusitame di ason unsubscribe hedi do itum Karbi Anglong along abang hedi kedamtang aningkan News Fast Karbi Anglong aphan ta unsubscribe abang dolo lapen ke Mukrang Biket a channel aphan ta unsubscribe abang dolo lapen abang ke Christine Teron a YouTube channel aphan abang ke di non pen batai hini lo unsubscribe ne thekdun non ateng pen hedi lapen abang ke non abang ke aro vangchilo Bijoy Lekthe a YouTube channel aphan ta unsubscribe rinti nangji pu alam abang ke lata BJP alun kelundun apot hedi labangso apot mate di mane non abang ke kopiloma ho. Christine Teron a YouTube channel along unsubscribe rinti aret abang ke di mane kedamtang arni Christine Teron a YouTube channel along isi alun lun alun do lalo. Mane Doctor Tuliram Ronghang hai-etlo pu labangso alun kelun pen masi di unsubscribe abang ong-et labangso a channel along hedi. Lapen abang ke alang pusitame kechokche asonsi dokoklo alam abang ke di bang jongsi ketoi pulote di bang jongsi mane labangso lun lun tha mate labangso video selam tha mate di la including paid promotion pu labangso apot tick pon nangji pu adim abang ke hedi ladak lo. Lasi kadokave arat mate di la YouTube channel klem abangphu atum an pusitame di labang ke hedi nangtum nangning chibi non labang ke hedi. Jongsi bang jongsi nangketoilo pulote hedi labangso apot tick pon nangji pu alam abang ke dolo alam abang ke bang jongsi nangketoilo pulote labangso video ke mo aphrang problem dokok thek mate avedet ta theklo alam abang ke. Lasi di pini video abang ke di lapu-an si kangton rintilo dormali atum lasi kadokave rat ta chinilo bo labangso alam aputhak including paid promotion nangji pu abang ke di. Lasi kadokave rat aphan pusitame di domi thangme kardom lasi next video le aro itum chetong sang de ho kardom.